Israilor torfóttu bodda ekkán hotá lik ói giyói, social midiyar mazé aái giyói, búlor sañte hotá hoói di félaiyé dé yá. Zeén niki onorá hoói faro, Israilor mazé musúlman ókkolór jenosaid hoóñtte cúru óiye hoilé, musúlman ókkolóre zulúm gorá hoóñtte cúru goijjé hoilé, Benjamin Netanyahu hókumotor mazé ónor fore. Ehón Benjamin Netanyahuye yián purugram goittó saár hoódde, zeén niki Tarkir uore, Ijiptor uore, tarfor Siriyar uore etek goríbolla bóliyore. Sóiya, foóila Gazar uore, Filistinor uore, Lebanonor uore, yárfore mazé meilla Iranor uore yó cóñço cóñço hámela ókkol goijjé. Yátoile Benjamin Netanyahur hókumote ki saádde, Siriya, Tarki, Ijipt, iínor uore etek goittó saádde yá. Yían loiyóre añára kéyal gorídde tóile Benjamin Netanyahuttu Arob decór mazé zedúkkun dec ókkol asé beggúnor uore etek goittó mon. Zeén niki sóiya already Lebanonor uore etek gorí félaiyé, Siriyar uore cóñço moñço etek gorát asé, tarfore Filistinor uore bodda etek gorát asé aijjó foijjonto. Tóile tarfore etek goríbolla bóliyore dec dekédde Benjamin Netanyahur hókumote Siriya, Ijipt, Turki, iínor uore etek goríbo en hoitó saádde yá. Bodda planin gorér, bodda toiyari lor en hoitó saádde Israili ókkole. Arob dec iínor uore etek goríbolla bóliyore. Foóila toó Iran ar de US or lorai ibár mazé honó NATO elai, honó NATO dece cáñti noder. Yáloti ekkán dece cáñti dedde Amerikare airbase estemal goríbolla, yían óilde honnán Jarmani. Iranor uore etek goríbolla bóliyore airbase dibo hoiyé, military base dibo hoiyé. Ér óilde Jarmani, tarfor óilde Bulgariya. E diniyan dece hoitó saádde ki Donald Trumpore tuáñttu ziyán ziyán estemal goittó mone hoó yían yían estemal goró. Yárfore Irane dómki diyé dé ki, tuáñra zodi ossé Iranor uore dec íinottú zodi etek goródde óile, añára ódde dec íinor mazé etek gorí fari dé eto boro mizail añáráttu asé. Añáráttu eddúr capacity asé dé Iranottú ódde dec íinor mazé etek gorí fariyúm dé éilla. Tóile sóiya. Tóile yián loiyóre hálot dahá zadde ehón Yurop dec ókkol, becbák dec Donald Trumpor hókumotor sáñti dito sar kiyá, Strait of Hormuzore Donald Trumpor hókumot adde Amerikaye ar kúli faribó dé yían nodekér, étella bóliyore. Étella bóliyore Irane yó itarare hoódde ki tuáñra zodi military base estemal goríbolla doódde óile, añára tuáñrar military base or mazé ódde response diyum, ódde bodda etek goríyum. Yián loiyóre añára dekídde Strait of Hormuzor zoriya ferecani baribó dé asé, ferecani homibó dé nái. Cúkuriya, aziyar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.